Ya Habibi, ya Muhammad. وعلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين، جميع الملائكة المقربين، جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين، والسادة الشيوخ المراقبين، وإلى أرواح جميع الأولياء في المشارق والأرض ومغاربها، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأستاذينا ومدرسينا ولجميع أجدادنا ولجداتنا ولجميع قرابتنا، جميع والدينا، جميع أولادنا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، الشيخ إبراهيم الخلوتي، الشيخ محمد سلمان المدني، الشيخ محمد الحسين بن عبد الله الشيخ عبدin al-Banjari, wa Syekh Muhammad ibn Umar al-Bandari, wa Syekh Zainuddin Asy-Syumbawi, wa Syekh Ali bin Abdillah al-Banjari, wa Syekh Alwan al-Banjari, wa Syekh Muhammad Sani al-Banjari, wa Syekh Muhammad Rabi bin Salih Mahfuz al-Banjari, wa Syekh Zakaria al-Banjari, wa Syekh Ismail al-Banjari, wa Syekh Muhammad Abdul al-Banjari, Syekh Muhammad Nafis al-Banjari, wa Syekh Abdul Samad ibn Abdul Jalil al-Banjari, wa Syekh Abdul Wahab al-Banjari, wa Syekh Abdul Hamid al-Banjari, wa Syekh Abdul Rahman Misri al-Banjari, wa Syekh Zainal Abidin al-Banjari, wa Syekh Asqal Anwar al-Banjari, wa Syekh Abdul Rahman Syukri al-Banjari, wa Syekh Sya'rani Arif al-Banjari, wa Syekh Bakar al-Banjari, wa Syekh Muhammad Zainuddin al-Banjari, جميع مشايخنا ومعلمينا وأستاذينا ومدرسينا، جميع آبائنا وأمهاتنا، جميع والدينا، جميع أولادنا، جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizul alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahra dahrin, radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatal muqarrabin. Ya Rahman ya Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat teriring salam terkilah terringkas selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Kembali insyaallah pada Malam hari ini sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan kembali sama-sama kita mengaji tafsir Al-Quran, yaitu kitab tafsir Jalalain, masih di dalam surah Al-Imran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم يوم التقى الجمعان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا. يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه. Sesungguhnya itu ialah para syaitan, يخوف أولياءه, para syaitan ini lah, يخوف أولياءه, bahasa kita manakut-nakutakan kamu. Ditakutakinya kita ini. Nah. أولياءه, nah, kepada kawan-kawan syaitan tadi. Nangapa? الكفر, ialah orang-orang kafir tadi. فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Maka janganlah kamu, nah, napa? Jangan kamu takut akan mereka itu. Dan takutlah, nah, aku في ترك الأمر, dalam meninggalkan perintah. إن كنتم مؤمنين, jika ternyata kamu nang beriman sabarataan, yaitu حقا, beriman yang benar. ولا يحزنك, dan janganlah kamu, يحزنك, jangan ikam sedih. Nah, janganlah kamu disedihakan. Napa? بضم الياء وكسر الزاي. Ini dengan dhammah huruf ya dan kasrah za. Nah, يحزنك. Nah. وبفتحها, dan dengan fathah. Nah. fathah za-nya tadi bisa jua. Wa dhammi za, dan dhammah za. Wa min hazanahu, nah, diambil daripada lafaz hazanahu. Lugatan fi ahzana. Ini menurut bahasa di dalam ahzana. Wala yahzunka, jangan ikam disedihakan. Alladzina yusari'una fil kufri, oleh orang-orang nang yusari'una fil kufri, nang basagera, napa, masuk di dalam kufur. Yaqa'una fihi sari'a, ialah orang-orang nang tiada dalam kufur, sari'an, dengan segera, binusratihi, dengan menolongnya, mendukung bahasa kita akan kekufuran. Wa hum ahlul Makkata, ini adalah mereka orang ahli Makkah. Awil munafiqun, atau orang-orang munafik. Ai la tahtamma, nah, yaitu, nah, ujar kita la tahtamma, nah, larinya tuh. Jangan kamu merasa tahtamma, jangan merasa bingung, lil kufrihim, karena kufurnya, nah, mereka itu tadi. Innahum la yadurrallaha syai'a, karena sesungguhnya la yadurrallah, mereka itu orang-orang kafir tadi tidak akan memberikan kemudaratan kepada Allah syai'a, sedikit jua pun. Nah, bifi'lihim, yaitu dengan pekerjaannya. Wa innama yadurruna anfusahum, dan sesungguhnya lah mereka itu akan memberikan kemudaratan kepada dirinya. Ha? Yuridullahu alla yaj'ala lahum hazzan, dan Allah menentukan, kenapa? Nang ditentukan Allah, nah, itu tindakan menjadikan bagi, nah, jadi alla yaj'alahum hazzan, nah, ujar bahasa kita tuh menidakkan, nah, menjadikan bagi mereka hazzan, keuntungan, nah, itu nasiban, itu bagian tuh bahasa kita, bagian nikmat tadi. Yuridullahu alla yaj'alahum hazzan fil akhirah. Nah, Allah menentukan, nah, tidak akan menjadikan bagian mereka itu keuntungan apabila di akhirat. Nah, ayil jannati, yaitu surganya Allah. Walidzalika khazalahum. Maka karena demikian Allah menghinakan akan mereka. Walahum adzabun azim, dan bagi mereka itu siksa nang sangat besar. Nah, finnar, di dalam neraka. Innal ladzina isytarawul kufra, dan sesungguhnya orang-orang nang memilih, nah, napa? Nah, nang memilih akan kekufuran. Innal ladzina isytarawul kufra, orang-orang nang memilih kekufuran, atau jadi kita manukar, nang membeli kekufuran bil iman. Innal ladzina isytarawul kufra bil iman. Nah, sesungguhnya orang-orang nang manukar, nang mambali, napa, kekafiran itu dengan keimanan, ai akhazuhu badalahu. Artinya, mereka akhazu, mengambil kufur sebagai badalahu, mengganti iman. Nah, orang-orang nang menjadiakan kekafiran, nah, mengganti iman, nah, la yadurrallaha syai'a. Nah, tidak mereka nita, mereka nang tadi, nah, la yadur, nah, maka tidak akan memberikan kemudaratan kepada Allah bi kufrihim, dengan kekafiran mereka, syai'a, sadikit jua pun. Walahum azabun alim, dan adalah bagi mereka azab nang pedih, ai mu'limun, yaitu menyakitakan bahasa kita. Nah. Jadi walaupun urang nang mangganti ti manukar, nah, mahurupakan iman lawan kakafiran. Asanya iman demi dunia, demi kanyamanan-kanyamanan hidup di dunia, demi kemudahan-kemudahan di dunia, karena kenikmatan-kenikmatan di dunia, hakun manukar iman tadi dengan kekafiran. Ini kada mamudaratakan lawan Allah. Sadikit pun ya Tuhan kada beri mudarat lawan Allah. Bahkan bagi mereka itu azab nang pedih. Nah, nya kalau ada orang ada karena sayangnya lawan pasangan tadi, kacicintaan lawan seseorang, padahal seseorang dicinta itu lain saiman lawan seorang. Hah? Hakun seorang umpat dinya menjual iman seorang tu dengan kekafiran demi orang nang disayangi tadi. Demi napa? Siapa teh? Bibib. Nah, siapa mi ngarannya? Nama raya nang disayang tuh. Apa bahasa anu tuh? Ya ayang aja itu lah. Heeh. Napa teh? Bisti. Bisti kah? Napa teh? Oh, main lah. Bahasa wahini saku aja itu. Heeh. Demi orang nang disayang ini hakun menjual iman dengan kekafiran. Artinya hakun maumpati keyakinan orang-orang nang kada percaya dengan Allah, habis saja sudah. Nah, orang kadang kada berkeyakinan Islam, iman. Nah, di Indonesia ini banyak nang kawin-kawin beda keyakinan gitu. Nah, apa nih ini ngaran berarti meridai dengan kekufuran inya kalau lah. Maksud toleransi dalam beragama itu maksudnya lakum dinukum waliyadin itu antar bermasyarakat, bernegara. Memang kada ada paksaan, la ikraha fiddin. Tapi kalau sudah ranahnya rumah tangga, ini akan memberikan sakinah, mawaddah, warahmah. Akan menelurkan, melahirkan zuriat-zuriat. Imbah baanakan kena anak disuruh minih pulang ke umpat mana? Agama mama, agama bapak. Mau, mau, mau. Iya, anu banar sudah nang kaya ini. Lalu akhirnya, nah, bingung anak. Umpat mana nih, umpat abah, umpat uma. Ada ketidakjelasan itu tadi. Oh, gitu aja masalah keyakinan, keyakinan, masalah pernikahan, pernikahan. Nah, ulun, nah, secara pribadi, guru kada ikut dengan, nah, kaya ini. Kalau orang ada nang berpendapat kaya ini, kaya ini, itu versi mereka. Cuma tanggungannya sampai ke akhir. Tanggungannya sampai ke akhir. Oh, di zaman Nabi itu belum syariat turun. Abul As itu menikah lawan putri Nabi nang bangaran Zainab. Setelah penaklukakan, terjadi peperangan, Abul As ni aslinya ikut kubu keluarganya. Akhir tertawan. Zainab ini sayang lawan suami. Memang waktu itu keimanan tu disilahkan memilih. Tapi ketika sudah ada perintah dari Allah, nah, untuk jangan berkumpul dengan orang nang kada seiman denganmu, maka terjadi pasah. Akhirnya Abul As ikut. Nah, ini sebelum Abul As ini masuk, nah, masuk Islam, sudah. Ini, nah, Nabi itu menikahkan lawan Abul As itu sebelum syariat untuk larangan suami istri itu, nah, berbeda keyakinan. Jadi kada apa Nabi. Nah, waktu itu anak minantu nih kada beiman, minantu ya kada beiman. Itu dapat dikiasakan lawan di kita. Kalau misalnya kita adalah seorang yang mengajak dalam kebaikan, membawai orang di dalam ketaatan, kan, ya bahasanya pendakwah lah. Lalu bisi minantu, minantu kada mau maumpati. Kada usah heboh-heboh nang kaya itu. Asal iman syaratnya kan itu tah. Kadada memaksakan masalah nang kaya itu, ya silakan. Tapi kalau sudah masalah keyakinan, jangan, nah, jangan dipilah nang kaya ini. Kasihan generasi itu, salah satunya sudah bingung, inya anak-anaknya tuh bingung. Masalah keyakinan ini masalah akhirat kainanya konsekuensinya. Dalam syariat agama kita, bilanya kada baiman lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saapapun banyak kebaikannya itu ditolak. Kada diterima oleh Allah. Akan tetapi, apabila di akhir hidupnya, nah, dia beriman kepada Allah, maka berapa banyak kebaikan-kebaikannya tadi selama dia tidak beriman kepada Allah, maka itu akan bernilai pahala. Si A ini misalnya, dari lahir sudah dalam keadaan keturunan orang nang kada iman, orang kafir lah. Makanya kan pendapat ulama nanti gilman, wildanum mukhalladun, wildan itu bahasa kita anak-anak surga. Nah, anak-anak surga ini khilafiyah para ulama. Ada ulama nang madahkan anak-anak surga ini adalah anak-anaknya orang kafir nang mereka itu mati sebelum, nah, mereka balig. Abah umanya kafir, baanakan, ada nang hanyar lahir sahari dua wafat, ada nang sabulan dua wafat, ada bisa bajalan wafat, ada nang bisa bapander wafat, ada nang umur 3 tahun sudah bisa menyambat abah, mama, kai, nini. Nah, bisa nak minta uit, nak belanja, bisa dah. Nah, sampai sekolah pulang, sekolah SD, sekolah TK, 5 tahun, 6 tahun sekolah SD, 7 tahun SD kelas 2. Nah, 8 tahun kelas 2 SD, 9 tahun. Nah, kelas 3 SD, imbah itu sampai 10 tahun. Berapa biasanya kakanakan umur 10 tahun tuh? Kelas 5 SD, ya kan? Nah, atau kelas 4, kelas 5, kelas 6, lulus SD 12 tahun, lalakian. Tapi inya kada mimpi balig lagi. Lakian nih misalnya, abahnya kada baagama Islam, umanya kada bakayakinan Islam, kada iman kepada Allah nih, mati. Nah, ini nang diujar ulama jadikan wildan tadi, anak-anak dalam surganya Allah. Nah, mereka ini kakal jua di dalamnya. Nah, mereka ini akan berkhidmah kena kepada orang ahli surga, menjadi keramaian tang kita, menghibur bagi orang ahli-ahli surga. Ini anak orang kafir. Nah, kalau inya sudah balig, balig hari ini, dua talu hari, seminggu wafat, ia tak masuklah ahli musyrik tadi, ahli kafir. Kada masuk lagi disebut anak-anak karena sudah masa masuk, nah, pemuda atau pemudi, remaja. Nah, kita pun, nah, mun kita nang ini kan bisi anak, anak kita, nah, cucu kita, ada umur sehari wafat, umur 2 hari wafat, umur 3 hari wafat, umur seminggu, sebulan, 2 bulan, 3 bulan, setahun, bisa bahuku, bisa batingkaung, bisa makan, garing, wafat. Sampai bisa bajalan, wafat. Sampai bisa bapandir, wafat. Sampai bisa sekolah sudah PAUD, TK, wafat. Nah, nah, nah. Wafat, wafat, nah. Sampai sebelum balig tadi wafat. Nah, ini kadada hitungan lawan diinya. Hitungan kejahatan tu kadada lawan diinya. Maka ahli surga inya nih, karena kadada kejahatan. Lalu ada kebaikan inya. Anak kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4 bisa sudah inya berbuat baik tuh. Nolongi urang. Ada biasanya nah badut-badut tuh nang sederhana aja, badut-badut di jalanan. Duh, mak, ya. Nah, lalu tabis nang ganal kepalanya tuh. Nah, lalu anak Ilmi liwat yang lagi belum balig. Nah, himung inya, nah, diunjuki Ilmi duit, nah, jadi beri inya, beri 1.000, 2.000. 5.000. Atau dilajari oleh abah umanya lah, bila ada orang di jalan minta-minta, timbai nak lah, timbai nak lah, diunjuki duit, timbai. Berarti inya berbuat baik nih. Kena yang ada kawan di sekolahan lah, nang kada belanja inya, kada sangu sekolah inya lah, karena abahnya kada maunjuki duit, umanya kada maunjuki duit. Banyak ada abah sangui, mama sangui lah duit 10.000 nah. Karena kawan ada kada belanja di sekolahan, tukarakan es kah, tukarakan. Tukarakan makanan kah. Jadi ikam makan, kawan makan jua. Atau kai nininya masani, cuk lah, jangan jadi urang pamalar hidup tu. Nah, bainya bakawan itu sama rasa, nyaman sama nyaman, sakit sama sakit. Gitu, bini ada kawan nang kada bangungut, nya kada belanja, berarti kada baduit inya nih. Nah, ikam batutukar, tukarakan jua inya. Mun ikam nukar pentol 2.000, tukarakan inya jua 1.000 barang. Ini belajar berbagi nih, peduli dengan kesulitan orang. Nah, inya melakukan kebaikan padahal belum balik lagi nih, mati. Apa-apa kebaikan yang dilakukan oleh anak tadi, maka Allah akan berikan pahalanya kepada ayah bundanya. Anak, abah kada bisa mengaji, nah anak lancar mengaji. Jar nang anak, anu pang belajar, kada bisa, nak ai abah mengaji. Mama pang kada bisa jua, tapi marasa kuitan nih, nang ngaran kuitan abah umanya nini, malik ipuh maurusi mencari nafkah, kada sampat lagi belajar mengaji, jadi sampai ka tuha kada bisa mengaji. Anak kada handak, kada bisa mengaji kaya sorang, ikam nak ai sakulah TPA atau sakulah pesantren, supaya paham di agama. Abah wan mama udah buta kakap. Sakulahakan lah anak di TPA. Bisa mangaji Iqra, Iqra juz 1, juz 2, juz 3, juz 4, juz 5, naik ka Quran sampai khatam Quran, bahkan balum balik hudah habis Quran. Garing, wafat atau meninggal nang mendadak, macam-macam lah sebabnya. Ini kaya apa nang hafal Quran nih, diberikan pahalanya nang abah umanya. Mun inya tu ja jelas sudah, ini orang baiman, iman katurunan ngarannya nih. Karena anak orang Islam, abah uma bapanya Islam. Perlu lagi jar maanuakan anu perbaharui syahadatnya, kada. Cuma dituntut sekali seumur hidup untuk membacanya, menziharkannya. Nah, mulai akil balig tuh. Amun inya urang non Islam, inya melakukan kebaikan-kebaikan walaupun banyak nang kaya apa aja, itu la tuqbal, kada diterima oleh Allah. Kebaikannya itu tadi. Tapi kalau Allah memberi hidayah lawan seseorang itu, orang ini baik banar, pamarasan banar lawan orang. Nah, penolong banar lawan orang. Nah, berbuat baik tu kada pandang bulu, nang beda keyakinan tatap ditulunginya. Orang ini baik, bagus, bagus, bagus. Akhirnya di penghujung hidup Allah bukakan petunjuk lawan orang ini, beriman lawan Allah. Saapa kebaikannya, banyaknya mau inya melakukan kebaikan tu sampai akhir inya masuk Islam. Tu betulis. Tapi kejahatan, kekufuran, ketidaktaatan inya itu kada ada catatan. Kada ada catatan. Itu rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ayat ini menjelaskan, nah, innalladzina isytarawul kufra bil iman la yadurrullaha syai'a wa lahum adzabun alim. Ini urang-urang nang manukar, menjual imannya dengan kekafiran. Ini sebenarnya la yadurrullah, kada memberi mudarat orang-orang yang menjual, sekelompok orang nih menjual imannya dengan kekafiran demi nyamannya hidup di dunia. Demi benikmat-nikmatan lawan jenis inya tadi, bapacaran inya. Akhirnya nang iman kepada Allah ni balengser menjadi kufur, kafir demi bebeb tadi, bebeb ja. Ayang tadi teh hakun. Uma jar nang kuitan, aku nak ai kada kawa maanuakan mun kada sakayakinan lawan kita nini. Tatap inya biar putus hubungan lawan kuitannya inya, ha? Itu ngarannya urang nang manukar imannya lawan kekafiran. Ini sebenarnya kada beri mudarat lawan Tuhan, kelakuannya nang kaya ini nih, perbuatannya nang kaya ini kada beri mudarat, tapi inya sendiri nah akan mendapatakan walahum nah azabun alim. Kaina ajab nang pedih, menyakitakan di akhirat nang kada bahabisan. Nah, rugi banar kalau hidup satumatannya, akhirat abadi. Nah, akhirat tu abadi, dunia tu satumat aja uma, iya umpat makan, iya umpat minum, nah, iya umpat guring, bakamih, bahera, itu aja gawian di dunia nih. Nah, baibadah mun kita orang baiman. Coba hitung anu sahari, sahari, sahari. Ada nih nang ratusan tahun aja termasuk langka sudah manusia hidup. Nah, taruhlah inya sudah akil balig, sudah layaknya inya menikah, menikah inya umur 20 atau 20 lebih, seperempat abad lah, taruh 25 tahun atau taruh 30 tahun. Nah, berarti inya menikah pulang demi urang nang inya sayangi tadi, inya cintai tadi, nang berbeda keyakinan, inya hakur balengser keyakinan Islam, iman inya akan Allah, masuk kepada kekafiran. Umur udah 30 atau umur 25. Umur 25, bamurtad lah bahasa agama kita kan. Bamurtad. 25. Taruh inya hidup 50 tahun, inya sampai baumur 50 tahun, berarti 25 tahun inya bamurtad kalo. Saapa kanyamanan nang inya dapat yo selama 25 tahun tadi. Jadi kita mengungutakan meruginya, tapi mun sudah khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim, habis sudah. Udah Allah kunci tutup mata hatinya. Nah, demi pacarnya tadi, demi nang orangnya sayangi tadi, hakun putus hubungan. Sampai waris saja kada boleh putus. Abah umanya mati, haram hukumnya si anak ni mewaris. Anaknya ni mati, haram jua abah umanya mewaris. Karena orang dalam kekufuran, kada boleh orang kafir tu diwaris hartanya oleh orang Islam. Anak unda aja, anak genetik aja, cuma iman tu nang memutusakan warisan secara pandangan Islam. Ayo. Beda keyakinan ini kada angap-angap. Nah, masalah akhirat. Makanya orang tua tu bahanu, sing mati sidin kada apa. Ikam tapisah nak ai lawan unda kena di akhirat, ya kada takumpul. Kada ikam pikirakan lagi itu. Tatap si anak tadi. Bahasa Jawanya ngeyel kah? Marugi banar nang kaya ini. Jadi miliarder tuh nang kaya ini masih orangnya tatap sangsara di akhirat. Nah, kada jutawan lagi, miliarder. Nang tatinggi lagi triliuner. Nang bisi duit triliunan. Kada nang bisi nang miliar lagi, triliunan. Yatu sangsara aja di akhirat. Apalagi hanya semata muha aja, hartanya ya kaya itu aja. Tatipu nang kaya ini, bah, rugi banget. Nah, tapi memang Allah Ta'ala sudah nang ampun aturan lah. Ujar Tuhan, kada mudaratakan ikam menjual iman ikam itu dengan kekafiran, kada mudaratakan lawan aku. Wala yahsabannal ladzina kafaru, dan janganlah sekali mengira, bil ya'i wat ta, boleh dengan kalimat ta lawan ya. Wala tahsabannal ladzi, boleh. Wala yahsabannal ladzina kafaru. Nah, janganlah sekira kali mengira siapa alladzina kafaru, orang-orang nang kufur, annama numli, sesungguhnya aku memberikan tangguh. Ai imla ana, ialah aku menangguhakannya. Lahum. Nah, lahum. bagi mereka tuh, bitawilil a'mar wa ta'khir, dengan memanjangkan umur dan mengakhirakan mereka. Khairun li anfusihim. Nah, itulah napa? Khairun li anfusihim, lebih bagus saja kita bagi diri mereka. Wa anna wa ma'mulaha, dan lapas anna dan ma'mulnya lah. Nah, itu napa? Saddat masaddal maf'ulain. Itu bertempat pada tempat dua maf'ul fi qiraatit tahtaniyah, di dalam qiraat. Nah, di dalam qiraat napa? Ujar kita sudah pakai ya yahsaban tadi. Nah, dan pada wa masaddas sani, dan pada tempat maf'ul nang kadua fil ukhra, di dalam qiraat yang lain. Innama numli, sesungguhnya aku menangguhakan, ai numhil. Nah, numhilu yaitu menangguhakan. Lahum, bagi, nah, bagi siapa? Alladzina kafaru tadi, orang-orang nang kafir tadi, liyazdadu isman, agar mereka bertambah-tambah dosa, bikasratil ma'asi, dengan banyaknya maksiat, walahum azabun muhin, dan baginya itu siksa nang muhin. Muhin tu jar kita menghinakan. Nah, zu ihanatin fil akhirah, nang mempunyai penghinaan dalam akhirat. Ma kana Allahu liyadharal mu'minina ala ma antum. Allah sekali-kali, ma kana tu jar kita, Allah sekali-kali tidak terbukti. Nah, sekali-kali tiada terbukti liyadhara, untuk membiarkan, liyatruka itu sama untuk meninggalkan, al-mu'minina ala ma antum. Nah, lawan siapa? Allah sekali-kali kada akan meninggalkan, kada membiarkan. Nah, lawan orang-orang mukmin ala ma antum, dalam keadaan kamu. Nah, sekarang tuh maksudnya apa? Ayyuhan nas, wahai manusia, wahai orang-orang manusia. Alaihi, alaihi itu ujar kita, min ikhtilatil mukhlisi bi ghairih. Nah, yaitu daripada ikhtilatil mukhlis. Ya. Bahasa kita ikhtilat tu campurnya nih orang-orang nang ikhlas bi ghairih, dengan lainnya, lawan nang lainnya. Hatta yamizal khabisa, sehingga Allah napa? Allah pisahakan al khabisa kepada nang buruk. Napa maksudnya? Bit takhfif ini, dengan takhfif. Nah, ujar kita ringan. Tasdid, dan tasdid jua, yafsila, nah, memisahakan Allah. Nah, hatta yamizal khabisa, sehingga Allah memisahakan. Napa nang dipisahakan? Kepada nang buruk, yaitu napa? Al munafiqa, ialah nang munafik. Minat tayyibi. An, sesungguhnya Allah memisahakan kepada nang buruk itu minat tayyib, dari nang tayyib, dari nang baik. Al mukminin, ialah orang nang beriman. Bitaklifi syaqatil mubayyinati lidzalika. Fa fa'ala dzalika yauma Uhud. Nah, jadi maksudnya adalah nang ngaran tayyib itu ialah orang nang baiman. Bitaklif, dengan, nah, napa taklif tu jar kita? Parintahan. Napa taklif parintahnya? Nah, asyaqah, nang barat, al-mubayyanah, nang manarangkan lidzalika, kapada nang demikian, fa fa'ala dzalika yauma Uhud. Maka Allah napa melaksanakan demikian pada perang Uhud. Allah tu memperbuatkan demikian di perang Uhud. Wa ma kana Allahu liyutli'akum 'alal ghaibi. Dan tidak ada Allah, nah, tidak ada Allah nih untuk napa? Memperlihatakan. Allah kada memperlihatakan. Nah, alal ghaibi, kepadamu, kepada nang gaib. Nah, apa? Fata'riful munafiqa, lalu kamu mengetahui orang nang munafik min ghairih. Nah, orang munafik min ghairih berbeda dengan nang lainnya qabla tamyiz. Nah, sebelum tamyiz memisahkan. Walakinnallaha yajtabi min rusulihi wa may yasha. Fa amanu billahi wa rasulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Nah. Lalu kemudian, walakinnallaha yajtabi, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih, napa? Yakhtaru tu memilih. Nah, napa nang mir rusulih, dari rasulnya, may yasya, kepada orang nang dikahandaki sidin, nang ditantuakan. Fayudli'uhu ala ghaibihi, maka Allah memperlihatkan kepada Rasul akan gaibnya Allah. Kama atla'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam ala halil munafiqin. Seperti Allah memperlihatkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ala halil munafiqin, akan tingkat orang-orang munafik. Fa aminu billahi wa rasulihi, maka berimanlah kepada Allah dan Rasulnya. Wa in tu'minu wa tattaqu, dan jika kamu beriman dan bertakwa, siapa ini? An-nifaq, dari munafik tadi. Falakum ajrun azim, maka niscaya adalah bagi kamu pahala nang ganal. Jadi kita balasan nang ganal. Wala yahsabanna, dan jangan mangira. Napa? Napa jangan dikira nih? Bil ya'i wat ta sama tadi. Alladzina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlih, yaitu orang-orang nang bapikir, nah, yabkhalun, orang-orang nang mamikirakan hartanya, orang-orang nang kikir tadi, manyayangi hartanya, orang-orang nang yabkhalun, orang-orang nang kikir dengan bima atahumullah, dengan harta nang Allah berikan kepada mereka, min fadlih, dari karunia-Nya Allah. Ai bi zakatihi, han, hati-hatilah. Jangan kikir kita nih dengan harta nang Allah titipakan lawan diri kita. Atahumullah, Allah bari, ngarannya Allah andaki. Nah, ata tu kan Allah datangkan. Orang-orang nang kikir dengan apa, dengan harta nang apa-apa Allah datangakan dari karunia-Nya. Nah, jadi kita nih itu didatangakan harta itu ke atas karunia-Nya Allah. Nah, nangapa orang-orang nang yabkhalun tadi, orang-orang nang mangikir, ingkinakan akan hartanya tadi? Maksudnya ai bi zakatihi, ialah dengan zakatnya. Wa huwa khairan lahum. Nah, iya bukhluhum tadi. Ya, wa huwa, nah, iya itu deh. Iya tadi apa? Yaitu kikirnya tadi. Bukhluhum tadi. Khairan lahum, akan kebaikan bagi mereka. Inya mangira kada bajakat itu baik lawan mereka. Nah. Ini maf'ul sani ngarannya. Nah, maf'ul sani wa damiru lil fasli. Nah, dan damir huwa ini itulah damir pasal. Nah, pasalnya ini nih. Nah, wal awwalu bukhluhum. Nah, dan adapun maf'ul awalnya itu ada al-bukhlun tadi. Nah, itu lah. Alladzina yabkhulun. Nah, bima atahumullah min fadlih. Nah, ini kakanakan di pesantren nang anu adalah. Nah. Muqaddaran qablal mausul, nang ditakdirakan sebelum isim mausul. Itu napa? Nah, yaitu bukhlal ladzin tadi. Alal fauqaniyah. Nah, ini menurut qiraat, nah, qiraat nang apa? Nah, fauqaniyah. Pakai apa tadi? Nah, pakai urutannya deh. Wa qabla damir. Nah, maksudnya adalah tahsaban itu adalah. Nah, wa qabla damir, dan lafaz bukhla tadi. Nah, ini napa ditakdirakan sebelum damir huwa, ya kah? Bukhlu tadi kan ditakdirakan sebelum huwa. Kalimat huwa itu imbahnya alladzina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlih huwa khairan lahum. Nah, itu adalah, nah, alat tahtaniyah. Nah, menurut qiraat pakai nang yahsabanna tadi. Nah. Bal huwa syarrul lahum, tetapi itu buruk bagi mereka. Kenapa? Sayutawwaquna ma bakhilu bih. Nah, kanapa sayutawwaqun? Kaina itulah, kaina ujar kita bahasa anunya tu, kelak ujar kita di akhirat, kaina akan yutawwaqun tu ujar kita lain ditawakakan, lain dikalungakan kena. Harta nang dipamalahakan tadi, nang kada dijakati tadi, dikalungakan. Ma bakhilu bih, apa nang inya napa, inya pamalarakan tadi, bakhilakan tadi, ai bizakatih, ialah dengan zakatnya, minal mal, dari harta, yaumal qiyamah. Ini kepastian sudah, karena Allah nang bafirman, "Alladzina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli huwa khairan lahum bal huwa syarrul lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah." Nah, ini pasti yang udah. Siapa nang kada bajakat karena inya mamalarakan hartanya, nah, karena takutan bakurang duitnya, karena batakutan hartanya, lalu inya pamalarakan, urang kada tahu jua inya kada bajakat. Nah, lalu nang inya palarakan ini, kaina di akhirat, harta nang inya bakhilakan tadi dikalungakan Tuhan di gulunya. Nah, siapa harta ni pamalarakan tadi dikalungakan. Nah, di gulu. Ni misal nang dipalarakan tadi sekian, nah, sekian ratus juta, miliar misalnya. Nah, miliar. Nah, ini kan di gulu, dikalungakan di gulu kena. Nah, Allah kena nang maandak di gulunya. Nah, maksudnya apa? Bi ayyuj'ala hayyatan fi unuqihi. Nah, ini nah. Nah, bi ayyuj'ala hayyatan fi unuqihi, secara dijadiakan kena. Nah, dijadiakan kena. Nah, apa nah hayyat tu jar kita ular. Kena harta nang dipamalarakan tadi di akhirat dijadiakan Allah Ta'ala ular fi unuqihi, pada lehernya. Tanhasyuhu kama warada fil hadis. Nang ular tadi maigut, maigut urang nang mamalarakan tadi, maka ularnya balilit di gulu, diigutinya aja urang nang pamalar tadi di dunia, kama warada fil hadis, seperti apa nang telah datang dalam hadis Rasulullah. Jadi nang ayat ini Tuhan bafirman lah, alladzina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlih. Nah, huwa khairan lahum. Nah, bal huwa syarrul lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah. Ini Allah sudah menyatakan orang-orang nang bakhil dengan hartanya, nang kada mau bazakat tadi, karena takutan bakurang hartanya. Nah, sampai ka mati, kada inya bayar-bayar, kada inya qada-qada jakatnya nini. Nah, kaina itu dikalungakan. Nang panjelasakan, nang mangalungakan ini, apakah kalungnya kena? Apakah babantuk barang kaya ini, kaya ini? Kada, babantuk ular. Ini Nabi nang menjelasakan. Dijelasakan oleh Nabi tentang isi ayat ini. Nangapa kena urang nang mamalarakan hartanya nang kada mau berzakat tadi? Nah, sayang, iya mun kita nang puluh 20 juta, nah, mun kita bisi duit 40 juta sejuta, bisi duit 400 juta, berapa zakatnya? Lalu 10 juta. Bisi duit 800 juta, bisi harta, lalu berapa ya? Hah? Lalu 20 juta. Bisi duit samiliar, lalu 25 juta mangaluarakan duit. Umai jar, kawa nukar kandaraan hanyar, dikit lagi nambahi bugat ini. Pa anu, napa, Scoopy, berapa Scoopy nukar malam? Berapa untung? Hah? 32 setengah. Nah, mun samiliar tadi kawa nukar Scoopy hanyar ujar. Hah? Malar bisi duit 2 miliar, 50 juta bah nini kijang buruk kawa nukar jar. Hah? Bisi duit 10 miliar, ayo berapa duitnya? Hah? Mun 10 miliar, mun samiliar 25 juta, 10 miliar. 250 juta kawa nukar Xpander jar. Mauk lagi sidin, bisi duit pulang. Nah, bisi duit pulang nih kan 10 miliar aja hanyar. Bisi duit 100 miliar. Berapa ya zakatnya? Tadi aja 10 miliar berapa zakatnya? 250 juta. Amun bisi duit 100 miliar berapa? 2 miliar setengah kah? Ya kah? Tadi 250 juta 10 Miliar. Nah, amun inya beisi duit 100 juta, 40 miliar, berapa duit jakatnya? Banyak am lah, ini tuh teh. Uma, malar ai, mun nang sedikit ini, itu-itu aja tuh kan bahanu. Uma lah aja. Ini banyak mana ngalurakan. Asa kada karasaan aja setahun. Hati-hati. Hati-hati, urang nang malarakan hartanya ini kada dijakati. Ini kada dijakati dah. Nang wajibnya aja. Pacang jadi ular di gulu. Nang manjelasakan ular ni Nabi. Nyatakan firman-Nya dalam Quran. Nah, sudah dijelasakan oleh Allah, "Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah." Allah akan kalungakan kena apa nang inya bakhilakan, inya nang kikirakan hartanya tadi. Nah, di akhirat kena yaumal qiyamah. Ma bakhilu bihi yaumal qiyamah. Dijelasakan oleh Nabi. Lah, ayyuj'ala hayyatan fi unuqihi tanhasyuhu kama warada fil hadis. Sebagaimana dikisahkan dalam hadis Nabi. Wallah, walillahi mirasus samawati wal ard. Dan adalah kepunyaan Allah. Napa? Segala warisnya. Nah, mirasus sama, nang ada di langit, nang ada di bumi, yurisuhuma ba'da fana'i ahliha, yaitu Allah menerima warisan bumi langit setelah rusak ahlihima, pemiliknya, ya kah? Udah nang pemiliknya habisan, dinam anu, wallahu bima ya'maluna khabir. Nah, dan Allah itu awan siapa? Bima ya'malun, kepada apa nang mereka kerjakan, bil ya wa ta, bisa dengan baca ya'malun, bisa dibaca dengan ta'malun. Khabir, mengetahui. Fayujazikum bih, lalu Allah membalasmu dengan apa nang kamu kerjakan. Wah. Laqad, nah, sami'allahu qaulal ladzina qalu innallaha faqirun wa nahnu aghniya. Sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bighairi haqq wa naqulu dzuqu adzabal hariq. Dzalika bima qaddamat aidikum wa annallaha laisa bidzallamin lil abid. Laqad sami'allah, sungguh mendengar Allah. Napa? Qaulal ladzina qalu, akan perkataan orang-orang nang berkata, qalu, ujar mereka, innallaha faqirun, sesungguhnya Allah itu adalah fakir, han, wa nahnu aghniya, macam-macam aja ini. Nah, Allah inya kafir. Nah, Allah inya fakir. Nah, Allah inya fakir, kami nang sugih. Nah, siapa nang mata nang kaya ini? Wahumul Yahudu. Nang baucap nang kaya ini orang-orang Yahudi. Nah, mereka mengucapkan innallaha faqirun. Allah Ta'ala itu fakir. Wa nahnu aghniya, sedangkan kami ini sugih, ujar orang Yahudi. Qaluhu, mereka mengatakan, lamma nazala man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana. Ketika turun ayat Allah, kan Allah pernah menyatakan ayatnya, nah, turun ayat ini, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana. Siapakah orang-orang nang sanggup mahutangakan? Nah, siapa orang-orang nang mau mahutangi, nah, mahutangakan hartanya kepada Allah. Nah, dengan qardan hasana, dengan hutangan nang baik. Wa qalu law kana ghaniyan. Lalu mereka berkata, kan anggapannya nih. Nah, anggapannya padahal kinayah aja ini, sindiran. Allah Maha Kaya. Nah, Maha Kaya. Lalu ujar Yahudi, mun lihat Allah Ta'ala bapirman kah, bapadah sidin. Siapa nang mau mahutangakan, mahutangi lawan Allah dengan hutang nang baik? An, mun yang bahutang, ujarnya fakir. Ya Allah, Berarti sugih kami pada Allah. Uma Yahudi, ini ucapan Yahudi. Nah, ujar golongan Yahudi. Nah, waqalu, dan mereka berkata, "Lau kana ghaniyan," sekiranya ternyata Allah Ta'ala itu ghani, kaya, nah, mastaqradana, nah, niscaya tidak akan mahandaki utang. Kada handak bahutang lawan kita. Munnya sugih, kada akan bahutang lawan di kita. Nah, kemudian, sanaktubu ma qalu. Lalu aku akan manulisakan nangapa, na'muru bikatbi, yaitu memerintahkan dengan manulisakan ma qalu, apa nang mereka katakan, fi sahaif, di dalam buku-buku, nah, a'malihim, buku-buku amal mereka, liyujazau, liyujazau. Untuk napa? Untuk membalas alaihi, nah, atasnya tadi, karenanya tadi. Wa fi qiraatin bil ya, dalam qiraat nang lain yaitu dengan huruf ya. Nah, mabniyan, serta dia memabniakan lil maf'ul. Nah, memabniakan untuk mabni lil maf'ul. Wa qatlahum. Nah, wa qatlahum. Dan aku manulis, naktubu tadi. Dan aku manulisakan atas napa? Atas qatlahum, pembunuhan mereka, bin nasbi, dengan nasab, warraf'i, sama bacaannya telah, qatlahum, qatluhum. Nah, jadi membunuh mereka, membunuhan mereka tadi. Kenapa? Qatlahumul anbiya. Nah, lantas membunuhan mereka itu terhadap para nabi-nabi bighairi haq. Nah, bighairi haq. Kada dengan, nah, jalan nang hak, kada dalam kebenaran. Wa naqul, dan aku, nah, berfirman, nah, kami berfirman gitu. Nah, bin nun wal ya, dengan nun dan ya. Naqul bisa naqul, yaqul. Ayillah, ialah Allah, kalahum, kepada mereka orang-orang Yahudi tadi, fil akhirah, di akhirat, ala lisanil malaikah, melalui perkataan para malaikat. Zuqu adzabal hariq. Nah, zuqu adzabal hariq. Nah, napa ujar kita ini? Ini pang siksaan. Nah, siksaan. Nah, saksikanlah ujar ini. Nah, ini siksaan nang hariq. Nah, nang hariq. Nang mambanam ujar bahasa kita. Nah. An-nari, yaitu api neraka nang mambanam kita. Wa yuqalu lahum idza ulqu fiha. Dan dikatakan kepada mereka, nang apa? Idza ulqu fiha, ketika mereka dilemparkan ke dalam api neraka. Dzalika bima qaddamat aidihim. Nah, ini azab nang lawan mereka tadi, yaitu napa? Nah, al-azabu, yaitu azab, bima qaddamat aidikum, karena apa nang telah dia buat oleh tangan-tangan mereka. Abbara biha, Allah maibaratakan dengan makna tadi adalah anil insan, dari manusia itu, lianna aksaral af'al tuzawalu biha, karena sesungguhnya kebanyakan semua pekerjaan itu diawali oleh napa? Tuzawalu. Nah, biha. Nah, jadi nah, diawali nah, aulahnya nih nah. Aulah dengan, nah, dengan tangan. Ya leh, banyak ya kalau ini kenapa Tuhan berfirman kayak ini? Dzalika bima qaddamat aidikum. Nah, dzalika bima qaddamat aidikum. Nang demikian ini karena apa nang telah dia buat oleh tangan-tangan kamu, ujar Tuhan. Nah, ini ibarat. Nah, Allah maibaratakan dengan, nah, dengan makna aidikum tadi, tangan tadi dari manusia. Kenapa? Karena aksaral af'al, kebanyakan gawian manusia itu tuzawalu biha. Nah, itu napa? Diulah digawi oleh tangan, ya kada? Kebanyakan gawian manusia tu diperbuatnya lawan tangannya. Memang ada pang batis jua memperbuat, ada, yalah. Cuma kebanyakan nang ngaran gawian itu tangan nang menggawi. Nah, itu maksudnya adalah wa annallaha laisa bidzallamin lil abid, dan sesungguhnya Allah Ta'ala itu bukan nang zalim, iya bizi zulmin, ialah nang maniaya lil abid, terhadap hamba-hamba hambanya. Ya Allah kada maniaya kepada hamba-hambanya. Yalah. Jadi Allah tu kada babuat zalim kepada hambanya. Akan tetapi hamba nang zalim kepada dirinya dan kepada diri orang lain. Kalau Allah kada mau zalim lawan hamba. Nah, kalau mangangaitakan ke dalam ilmu tauhid, iya tadi, memang khair wa syarr minallah. Baik buruk itu datang dari Allah. Itu percaya iman lawan qada dan qadar Allah. Tapi jangan sampai kita kada beradab dengan Allah. Memang seseorang itu dipukul, dihantami. Nah, itu memang takdir tuh. Tuhan tuh mentakdirkan. Nah, kesakitan kepada seseorang. Tapi bukan berarti Tuhan berbuat zalim kepada hambanya. Jadi hamba itu nang berbuat zalim kepada dirinya dan kepada orang lain. Makanya itu man zalama zulima. Siapa nang berbuat zalim, dia akan dizalimi jua. Tapi kalau Allah kada mau zalim lawan hambanya, ya adalah. Nah, itulah wa annallaha laisa bidzallamin lil abid. Ini perlu diingat. Allah tuh kada mau zalim lawan hamba-hambanya. Nah, kada mau zalim dengan hamba-hambanya. Alladzina qalu, yaitu orang-orang na'tun lilladzina qablahu. Ini menjadi sifat terhadap lafaz alladzin tadi. Nah, na'at, jadi na'at, jadi sifat kepada lafaz alladzin qablah, yaitu sebelumnya. Nah, alladzina qalu, yaitu orang-orang nang berkata, lawan siapa nih? Li Muhammadin, kepada Nabi Muhammad. Innallaha, sesungguhnya Allah, ahida ilaina, sesungguhnya Allah telah memerintahkan kepada kami, fit Taurat, dalam kitab Taurat, alla tu'minu li rasulin, supaya kami tidak beriman kepada seorang rasul, ai tusaddiqahu, membenarkan seorang rasul, hatta ya'tiyana biqurban, sehingga dia mendatangakan kepada kami kurban, ta'kuluhun nar, nang dimakan oleh api. Fala nu'minu laka hatta ta'tina bihi wa huwa yataqarrabu bihi wa ilallahi min ni'amin wa ghairiha. Ini ujar si urang Yahudi tadi. Fala nu'minu laka, maka kami tidak akan beriman kepadamu, hatta ta'tina bihi, sebelum kamu mendatangkan kepada kami napa kurban itu tadi. Wa huwa ma yataqarrabu bihi, ialah apa nang saya jadikan, nang bisa dijadiakan. Nah, taqarrub. Nah, taqarrub nih. Nah, bihi ini nih. Nah, ilallah. Nah, menjadi taqarrub olehnya kepada Allah, min na'amin, dari napa ujar kita hewan unta tu, na'am tu lah, unta tu, wa ghairiha, dan lainnya. Fa in qubila ja'at narun bayda, maka jika di napa ujar kita, dijilat tu lah. Nah, dijilat. Nah, jika inya diterima, nah, ja'at narun, maka niscaya akan datang api, bayda, nang putih apinya tadi, minas sama, dari langit. Fa ahraqathu, lalu membakarnya. Wa illa, maka jikalau kada diterima nih, wa illa baqiya makanahu, amun inya kada diterima, maka akan tetap pada tempatnya. Jadi unta diandak, munnya kena api membakar nih, betakarub lawan Tuhan nih jar. Munnya diandak unta, kena api menyambar, apinya putih pulang. Munnya dijilatnya unta tadi oleh api putih tadi, iya, munnya kada, kami kada percaya. Nah, wa ahida ila Bani Israil. Nah, dan Allah telah memerintahkan kepada kepada Bani Israel. Nangapa? Dzalika, untuk melaksanakan korban nang ini tadi, illa fil Masih, kecuali pada zaman Nabi Isa Al-Masih. Wa Muhammadin, dan kepada Nabi Muhammad, qala Allah Ta'ala, Allah Ta'ala berfirman, "Qul ja'akumur rasulu min qabli bil bayyinat wa billadzina qultum." Nah, wa bima qultum fala taktumun fala qataltumuhum in kuntum shadiqin. Sadaqallahul azim. Di sini aja, wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan apa yang kita kaji pada malam hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan ilmu nang manfaat untuk kita barataan, dunia sampai ke akhirat. Amin, Allahumma amin, ya Allah, ya Tuhan kami. Kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah, ampuni dosa ibu bapak kami, ya Allah, ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah, ampuni dosa istri kami, dosa suami kami, anak cucu kami, sahabat-sahabat kami, jiran-jiran kami, tetangga-tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepada-Mu, di dalam beristighfar kepada-Mu, di dalam berzikir kepada-Mu, di dalam beramal ibadah kepada-Mu, di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, ya Allah, berkah orang-orang saleh, ya Allah, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun, maaf zahir batin, dunia akhirat. Usikum wa nafsi bitaqwallah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. يا عروس.